Masak apo hari ko, sanak? Kini awak masak ayam lado hijau ala Koto Gadang. Ha, iko bumbu-bumbunyo yo, sanak yo. Yang pertamo ado daun-daun, daun jeruk alias daun limau, ado daun kunyik, ado batang sereh, dan juga ada daun salam. Kebetulan daun salam uni agak masiak saketek yo, sanak. Nah, ado bumbu-bumbunyo, ado bawang merah, bawang putih, jahe, sipadeh, lengkuas, desaku, ketumbar bubuk, merica, dan ini istimewanya kemiri. Uni kasih kemiri ya, sanak, biar badaceh rasonyo. Nah, selanjutnya kini ada ayam dan cabe hijaunya. Nah, inilah perbumbuan kita hari ini. Uni hari ko pakai blender ajo yo, sanak yo, supayo cabenyo tetap hijau. Yang pertamo uni blender itu sadonyo. Oh yo, ado biji pala yo, sanak yo. Nah, lah uni masuakan sado-sado bumbu wak. Ah, mantap. Wak masuakan sadonyo ka dalam tu, kecuali ketumbar dan merica yo, sanak yo. Nanti wak geser lah. Jan lupo bumbu-bumbu dikasih aia dan kito blender sampai haluih bumbu. Yang pertamo ko wak bumbu yo, sanak yo. Kenapo bumbu-bumbunyo indak uni giliang biaso ajo? Karena ini pengen yang haluih gitu dan efisiensi waktu. Ini nionyo agak hemat waktu lah, sanak yo. Nah, ko ni blender sajo bumbu-bumbunyo. Lah nampak aluihnyo kan, sanak yo. Ko aluih bumbunyo. Jan lupo wak matian blender wak lai dan awak sisihkan perbumbuannyo. Selanjutnya, wak iko awak patah-patahan dulu ladonyo supayo beko murah mamblendernyo, uni patahan ciek-ciek. Nah, kayak ko yo, sanak yo. Tetap tadi blendernyo sudah manggiliang bumbu-bumbu. Jadi uni ndak uni barasiahan dulu lah, langsung sajo manggiliang ladonyo di dalam blender. Nah, ladonyo lah uni cuci bersih, mangkonyo langsung uni potek-potek. Nah, ko lah caronyo. Saat mamblender iko uni agiah garam sajo, sanak yo, soalnyo perbumbuannyo tadi alah awak blender. Nampak aluihnyo dan warna lado makin rancak. Makonyo uni nio mamblender daripado manggiliang. Kalau manggiliang tu cenderung lado itu bisa manghitam yo, sanak yo. Nah, selanjutnyo kito tinggaan itu, awak masuakan minyak saketek untuk manumih bumbu awak samo lado awak yo, sanak yo. Ha, awak masuakan bumbunyo di minyak angek, iko bumbunyo uni tuangkan. Yang lah awak tumis perbumbuannyo tadi yo, sanak yo. Nah, ko uni masuakan dengan lembek-lembek dan apinyo uni agak cenderung besar saketek yo, supayo bumbu awak ko matang merata. Jan lupo dikacau-kacau ndak, sanak yo, supayo bumbu awak tu masak. Perbumbuan awak ko lah mateng yo, masak. Jadi awak masuakan, baru awak masuak step selanjutnya, lado ijau awak, wak masuakkan pelan-pelan yo, sanak yo. Wak masuakan sado daun-daunnyo tadi. Dan kito kacau-kacau supayo nyo agak sedikit mateng ladonyo wak, supayo ndak paik rasonyo wak masuakan ladonyo itu awak goreng, wak tumis sabanta yo, bukan digoreng, tapi ditumis. Ladonyo alah tanak, salanjutnyo awak ka mamasuakan ayam. Nah, ayam ko lah awak cuci barasiah tadi, ndak perlu diungkap yo sanak yo. Uni cuman uni cuci ajo tadi dan uni masuakan. Iko ado ayamnyo satangah kilo yo sanak yo. Jan lupo awak aduk sabanta supayo bumbunyo meresap ka dalam yo sanak yo. Ko rancak lado awak warnanyo ijau kan sanak, asli realnyo ijau bana karena tadi awak blender yo sanak yo. Setelah tu ayam wak ko awak diamkan dengan api yang kecil, unyai-unyai lah sanak yo, supayo inyo meresap ka dalam perbumbuan-bumbuannyo ko dan berubah warna kayak yang di video ko sanak. Sekali-sekali wak kacau bia nyo matang merata di ateh, di bawahnyo gitu yo. Selanjutnyo, dek uni agiah aia angek. Ha, iko aianyo angek yo sanak yo. Uni agiah saketek-saketek dulu, bia nyo matang. Nah, uni agiah aianyo, peraiannyo, dan uni tinggaan baliak. Setelah tu awak tinggaan jo sanak, dan iko awak baliak, kayaknyo ayam awak ko lah mulai masak. Nah, ayamnyo awak diamin tadi, bialah inyo baper nak sanak yo. Ha, awak diamkan tu si ayamnyo, biar supayo nyo baper dan nyo akan masak, bumbunyo melejit ka dalam. Aianyo tadi uni agiah sagaleh yo sanak yo, dan itu aia angek. Iko opsional sih. Nah, lah nampak kan bulubuak-bulubuaknyo samba lado ijau awak tadi. Iko masih awak kalincoan yo sanak yo. Nah, ko minyaknyo lah banyak ko sanak. Mungkin banyak tadi uni magiah minyak manumis dan aianyo angek tadi, tapi deh, hijaunyo mantap bana sanak. Iko uni kacau supayo nyo ndak lakek yo sanak yo. Karena dek awak diami tadi kan. Ha. Ko lah mantap bantuaknyo ko sanak. A story half told, left unfinished. Your voice is just a distant hum now. Ayam awak lah mulai iko marubah bantuaknyo, ladonyo lah jugo apo. Kito agiah garam yo sanak yo, supayo lamak rasonyo. Ko awak agiah garam dan penyedap lainnyo. Dan awak diaman dulu juo. Takah ko lah modelnyo kalau mamasak. Ha, awak agiah micin saketek sanak, bia mantap dan gurih rasonyo. Iko opsional yo sanak, jan saketek-ketek, "Uni pakai micin." Iyo sanak, uni pakai micin saketek, ndak banyak-banyak doh, supayo rasonyo gurih dan lamak gitu yo. Dan awak diaminin dulu yo sanak. Soft marimba plays its tune so light. Lah awak raso ko sanak, samba awak lah masak, karano minyaknyo lah manglubuak dan jugo dagiangnyo lah empuk dan gurih. Taliek dari video yang awak caliak ko sanak yo. Awak kalinco-kalinco sabanta sabalumnyo ka awak salin lai yo sanak yo. Nah, lado hijau Koto Gadang awak lah masak sanak yo. Iko bumbu simpel ala uni yang baru ka masak. Ah, cubo recook yang uni buek yo. Lamak bana rasonyo, jan lupo dicubo di rumah sanak yo. A story half told, left unfinished. Your voice is just a distant hum now. Different strokes on the skies. Saba awak lah masak sanak. Bisuak awak masak.